Meghalaya Filmmaker Association Riboh Unit apok kajinyalam ubak lansius emli kumu presiden ke unit buat jembersan marak sekretari lemat khot jong Riboh Unit mentah kasih khat khnatrik nailor kilalai bani kendu yo deputy commissioner ke Riboh district Abalaj Beranwal bankran halor ke jimbom yolat ke local artist ban bentah ke weni tamasa benanam jong jela kata ka cherry blossom bat kumjuru hakiwi-kiwi rersan tamasa ki baju penlong dekat sorkar jela hapok ke Riboh district. Tangas ni nakalian ka me filma Riboh Unit, kami kali Filmmakers Association, dapat Riboh Unit. Ni wan kedua ya di Deputy Commissioner. Dia ka pang kebangi wan kalong ba habede bat ka Cherry Blossom. Hagis nam ke beladam. Di wan ban pelong di program di festival, kini nu ki festival mo, ki ban pelong apa ka distrik jungi. Ni kalong bat ke basusi ba kibun ki local artist ke jungi. Kim juga benda ban perform lene ban peri kasap ka baki kidan. Te na kalian ngejongi mentas ngi lawan kendu ya DC ban ilawan ban kelpa di ba habadon kinunu ki program ki festival dan ki kum ka Cherry Blossom ke masalong ki banai pasawan ba subha ai banta lang ai lat lang yang ki local artist ki badai na po ka dong ka thani Riboh hi ba koi ma kembang tep hi ba ya mentahi ngiladon shibun ha ki ba mo nak kadang katan jungi renje sum ki wei ba ngim padan hei ladon sibun ma kita ki bala paunam hakarwa hakashat dan kinunu benta dia nak kalian jungi ngiwan ban kepat yo disi ban island len ini bangin yo ban peni ka ni kasap kapong ka ba ki samla nak kadang katan Riboh ba kidan dia nak kalian dari ke epat kebangi ngi sutnat benta kasini kalau ba nak kalian jungi samo disi ila kola ngi ba insa penpek ba diserap yangi ba isapnyo lang kalat yang ki local artist na po Riboh banyo ban perform mane ba shimenta hakinunu ki benta ki program ki ban long hapo ka district ki Riboh te nakalian jongi omdei bat bangi ngiwan ban khang yenu mo ki ban perform hang ni po district nakalian jongi ngi welcome ya bal khaj ki artist ki ba don haka jela jongi lene shabal ka jela kinunu ki ba pikwa ban perform hapo ka district jongi ngi welcome ipi ndei bangi don kanunu ka musim bisni yenu no ne nakalian jongi ngiwan hang ni và nhi welcome ki weru bat ni kerpat bangi ngini alat lang ban perform ba di kasap di tang ta yu ngai ko dei ki dei deputy commissioner kala kola ringi ban ai pentai ngi ban ngai kle lang ki perlong ke badan lang menta de nga panu ke jing kerpat ke jing kesan ki pai ba jo kadong kathan Riboh ba subha ban ailam ke jing support lan ke jing kesan ki local artist na Riboh kam tam kinu punya snong la film kinu ki program ki festival lan kinu ki program subha pentep lam ailat lan ki local artist jo kadong kathan Riboh. Bless you.